Nah sobat, inilah bagian atas. Sekarang untuk bagian atas kita pasang ketutup di atas ini ya. Untuk tutupnya seperti ini tutupnya. Sekarang kita pasang ketutup atas ininya kita pasang terlebih dahulu. Kita kasih grupnya seperti ini. Untuk grupnya semuanya ada 4 ya, jangan sampai ketinggalan grupnya atau bautnya. Seperti ini. Kita cari baut sisanya karena banyak cuma ada 2 baru. Ini bautnya, 2-nya kita pasang. Satu lagi bautnya. Oke, sekarang untuk baut sudah kita pasang semua. Dan satu saran dari saya ke teman-teman, yang untuk tali ini, untuk tali pengering jangan sampai kelupaan ya, karena kadang-kadang bisa kelupaan untuk memasang tali pengering ini ya. Pengering air untuk nyuci maksudnya, bukan pengering ini ya. Kita pasang dulu. Baik sobat, dah terpasang seperti ini. Kita baut dulu. Untuk buat penutup cuman ada 2 ya, di sini satu, sebelah sini dekat pencuci, terus sebelah sini dekat pengering. Kita pasang dulu bautnya. Oke, jangan terlalu kencang karena kan bisa mengakibatkan bautnya dol nantinya ya. Seperti ini. Sekarang kita pasang yaitu ini untuk menarik pengeringnya ya. Ini untuk pengering air cucian. Ini begitu. Oke. Sekarang percobaan hidup atau tidaknya. Ini ya, kita lihat dia putar kiri ke kanan atau tidak, karena kemarin yang ada cuma putar ke kanan aja ya, sedangkan ke kiri tidak. Kita putar terus
Sekarang kita coba, kita putar ya, putar kanan, kita lihat, putar kiri. Ini putar kiri ya, bukan kanan, karena di HP terlihat putar ke kanan tapi dia putarnya ke kiri. Nah itu, sekarang ke kanan, ke kiri. Nah, oke, itulah dia cara perbaikan yang mesin cuci hanya putar satu arah saja, tidak mau putar kiri kanan, hanya memutar ke kiri saja atau ke kanan saja. Terima kasih untuk yang telah menonton video saya. Jangan lupa subscribe channel saya, dukung channel saya atau kita agar supaya maju channel kita. Subscribe dan jangan lupa komen di bawah dan like, dan jangan lupa klik loncengnya. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih.